A puˍ ehˉ 10 maˬ teˇ maˬ hk'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ na gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, aˉ naˆ kaꞈ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Aˉ naˆ kaꞈ chi teˇ hkeh chi awˬ hk'e, teˇ nyi teˇ nyi yawˇ ca kaˆ caˇ toˇ chehˇ ve ceˇ. Iˉ kaˆ lawˬ kanˉ hk'a suhˍ k'ai chehˇ ve ceˇ, teˇ nyi teˇ nyi. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh, yawˇ k'awꞈ puˍ k'ai ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo cawˬ, iˉ kaˆ lawˬ lo maˇ gaˬ taˍ sheˍ ve pa taw, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ leh awˬ hawˉ lo nyi hk'a peu ve teˇ yanˇ htaˇ, kaw teˇ kaw awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ chi maˇ ehˍ chehˇ a lawˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ dawˇ nyi ve, hk'aˬ hk'e te k'o iˉ kaˆ oˇ ve g'a dawˬ tuˬ neh naˉ dawˇ nyi ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ chi haˉ pui shiˍ chi hiˉ chi hiˉ ve htawˆ leh, oˇ kaw hk'aw keu ve ceˇ. Kaw hk'aw keu a k'o, awˬ shaˍ te shaˍ iˉ kaˆ biˇ taˆ la ve naˉ, oˇ hk'e te leh te ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ iˉ kaˆ g'a dawˬ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.